Nov qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej tseem qee lub caij nyoog los koom nrog rau kuv thiab. Xws li lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus kawm paub txog noj nceb, yuav noj tej yam nceb zoo li cas thiaj li noj tsis tuag, ho tej yam nceb zoo li cas noj tsis tau, es ho muab dev coj los noj tau los ho cia li ua rau yus qaug qaug nceb los yog noj tau cov nceb uas muaj kuab taug ntawd lawm ces yuav keb qhais li cas. Ces yog li no kuj pom tau tias muaj ob peb hnub dhau los no xwb muaj ib tsev neeg Hmoob uas yog muaj ib khub niam txiv, nkawd niam txiv ntawd kuj tau tawm rooj mus ncig ntuj ncig teb lawm tseg ob tug me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev. Kuj pom tau tias ob tug me nyuam ntawd kuj mus pem liaj pem teb kuj mus noj tau tej yam nceb uas de tau tej yam nceb coj los ci noj. Kuj yog tias ua rau ob tug me nyuam ntawd kuj tau qaug nceb tshaj ntawd lawm, kuj ua rau ob tug me nyuam ntawd tau tag lub neej txoj sia yam uas txaus hlub kawg nkaus li. Ces yog li no yuav thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nej ho ua siab ntev tig los mloog kuv ib nyuag pliag li tom ntej no, seb kuv yuav tham txoj kev kawm paub noj nceb ntawd rau peb mloog li cas. Ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, hais txog noj nceb, nceb no nws muaj ntau yam, tej yam kuj noj tau tej yam kuj noj tsis tau. Ces los peb kawm paub ua ke. Yam nceb noj tsis tau ntawd, tiam sis peb mus pom, peb tsis paub tias noj tau los tsis tau. Ua ntej peb yuav noj cov nceb ntawd peb muab coj los hau ntawd, nej muab ib diav txhuv nplaum coj los hliv rau lub lauj kaub thaum koj hau cov nceb, hau cov nceb kiag rau lub lauj kaub, los yog koj muab hau qab, los yog kib, koj muab kiag ib qho txhuv nplaum coj los hliv rau hauv lauj kaub hauv thaum koj hau cov nceb ntawd. Yog hais tias ib pliag koj hau cov nceb ntawd ib pliag ntev tsawv lawm los yog thaum cov nceb ntawd siav lawm, ib qho me nyuam txhuv nplaum ntawd koj muab hliv nrog rau cov nceb thaum koj hau ntawd, yog tias cov txhuv liab liab lawm, ces noj tsis tau nej ib tsoom me phooj ywg na. Ho yog tias cov txhuv dub, ces noj tau na. Vim li cas kuv hais li no rau peb sawv daws? Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob nyob rau toj siab loj hlob toj siab, coj li nqis tuaj nyob hauv nroog no, kuj yog pom tau tias peb txhia neeg nyob hauv nroog mus ncig txog sab toj siab, tsis tau paub nceb, cia li lam tau lam de coj los noj los kuj ua rau tau tag lub neej txoj sia los kuj muaj lawm. Yog li no thiaj li muab ib co lus los yog tej kev kawm noj nceb no coj los qhia rau peb. Tshaj ntawd lawm, hais txog thaum peb mus de tau tej yam nceb uas peb coj los noj lawm tiam sis noj tag peb qaug qaug peb tsis paub hais tias yuav keb li cas thiaj li dim thiaj tsis tuag. Ces nej muaj tej poj qaib uas tab tom puag tej zag me nyuam uas nyuam qhuav daug kiag mos mos ntawd, nej muab cov me nyuam qaib ntawd coj los, yog ob tug los ib tug na, muab coj los ntaus tej tug no muaj plaub ntawd xwb muaj dob na, muab ntaus ces cia li kom tuag kiag ces muab pluav riam muab tsoo mos mos kom ntsoog mos mos. Ces nej muab rau lub tais nej muab tsau dej tso, ces nej muab hliv qhov peeb nuam xyaw ces koj muab rau tus neeg uas noj nceb qaug ntawd, uas yog cov nceb uas tus neeg ntawd noj tau muaj kuab taug ua rau tus neeg qhov qaug nceb yuav tuag ntawd, koj muab tus me nyuam qaib uas tsoo mos mos ntawd tsau dej rau tus me nyuam neeg uas yog los yog tus neeg noj cov nceb ntawd tau qaug lawm ces koj muab rau nws haus, tej zaum yuav pab tau na. Vim kuv nyob rau toj siab kuv kuj kheev phaj los lawm, yog li no kuv thiaj muab txoj kev kawm no coj los qhia, coj los nthuav qhia rau peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj no, kom nej paub tias nceb no nws muaj ntau ntau hom, tiam sis muaj ib yam nceb uas yus noj tsis tau, tsis paub cia li de coj los hau noj ces kuj tau ua rau yus qaug nceb yog tuag nceb los kuj muaj. Yog li no peb twb pom ua ntu zus los lawm, yog li no peb yuav tau ceev faj xyuam xim. Tej tug ho tsis paub de coj los noj lawm, yog ua nruab nriaj yog tuag tsis tuag ces nej ua li kuv hais no na, nej muab tej nceb, tus neeg noj nceb ntawd yuav tuag nej ua li kuv hais no mas thiaj li tsis tuag na. Vim kuv yeej ib txwm nyob toj siab loj hlob kuv thiaj li tau pom kuv niam kuv txiv los yog kuv yawg kuv pog lawv kuj tau ua li no los lawm. Ces yog li no ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nej mloog tag lawm los ho sib coj los mus khaws ua kev kawm coj los mus share coj mus qhia rau kwv tij neej tsa nyob rau nej zej nej zos los ib cheeb tsam puag ncig ntawm nej ntawd kom lawv tau paub thiab es lwm zaus noj nceb thiaj li tsis tuag na. Es kuv lus ces tsuas muaj li no xwb. Thov foom kev noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus uas tig lub sij hawm los mloog kuv qeeb caij nyoog los koom kuv thiab. Es peb mam sib coj mus mloog dua lwm khib tshiab thiab. Tshaj no los tod tseem tshuav ntau ntau tej yam lus qhia kev kawm kev paub rau peb, kom peb paub txog txoj kev ua neej thiab.